Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem skučču-yagi-nni marbré, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen imelḥanen am kunwi, akked le partage-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d setta tmellalin, lmul-inu yettawi setta tmellalin, ad ferqeɣ acebḥan-nni akked d uwraɣ-nni. Ad d-ssaliɣ qbel acebḥan-nni n tmellalin, ad s-rreɣ ciṭiṭuḥ kan n lmelḥ. J'ai six œufs. J'ai séparé les jaunes et les blancs. J'ai rajouté un verre de sucre équivalent de 200 grammes au jaune, la vanille, un demi-verre de lait, un demi-verre d'huile, un verre et demi de farine, plus deux sachets de levure chimique. Akken i twalam, xedmeɣ-as, nniɣ-d, lkas n sskeṛ. Iwraɣ-nni n tmellalt, ad txedmemt alamma yefsi, ad tdewwiremt abatteur alamma yefsi sskeṛ-nni, iruḥ ad yefsi. Ad s-ternumt nnefs n lkas uyefki, zwiremt deg uyefki, jamais tezwiremt i zzit. Axaṭer zzit akked sskeṛ yettiwɛir bac ad yefsi, zwiremt axir deg uyefki. Nniɣ-d nnefs n lkas uyefki, rnumt-as nnefs n lkas n zzit. Rniɣ-as la vanille. Akka i twalam, ad s-ternumt lkas d nnefs n lfarina. Mi txedmemt, terwimt irkelli lfarina-nni akked tmellalin-nni, semḥewt-iyi, ad s-ternumt snat tcekkarin-nni la levure chimique. Ataya akka i tettwalim, rniɣ-as-id ciṭuḥ deg ucebḥan-nni tmellalin. Ad terwimt akkenni s leɛqel. Dagi uqbel ad bduɣ la recette-nneɣ, ceɛleɣ-as déjà i lfur à 170. J'ai allumé le four à 170. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ acebḥan-nni n tmellalin, ad s-tettruḥumt kan akka s leɛqel. Ataya akka i twalam. Ad s-teṭṭfemt la spatule, ad s-id-txedmemt deg ukessar alamma d ifsawen. Dagi ad ɛeddiɣ ad ferqeɣ la pâte. Dagi mazal-itt rqiqet, mazal-itt akken d liquide la pâte-agi, txuṣṣ ciṭuḥ lfarina. Mais ayɣer? Axaṭer lukan ad s-rnuɣ lfarina, ma ad s-rnuɣ akkagini cacao, la pâte-nneɣ ad d-teffeɣ zuret mliḥ. Alors dagini xedmeɣ-as tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin le cacao, ad s-rnuɣ tis rebɛa. Alors xedmeɣ-as rebɛa tɣenǧawin-nni le cacao. Ad rwiɣ kullec, akka i tettwalim. Nniɣ-d daymi ur s-rniɣ, ur s-xdimeɣ ara aṭas n lfarina, xaṭer mulac la pâte ad kent-id-teffeɣ zuret. Dagi lǧiha-nni nniḍen daɣen, ad s-rnuɣ rebɛa tɣenǧawin n lfarina, bac la pâte-nneɣ ad d-tuɣal kan telha. Ata dagi ad terwimt kan akka s leɛqel, ur sseɣlayemt ara la mousse-agi. Ha-t-an tura la pâte-nneɣ teffeɣ-d telha kan. Bac ad teẓremt ma tewweḍ la pâte-nkent, ilaq ad teṭṭfemt akken la pâte-nni, ad tserbemt akka d asawen, ma txedmemt akkagini les traits ad d-ttbinin. Dagi ad ṭṭfeɣ-d lmul-inu, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, rniɣ ciṭuḥ n lfarina. Dagi ad xedmeɣ akkagi akken i twalam di la vidéo. D ayen isehlen. Ad xedmeɣ la pâte tacebḥant. Ensuite ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ tinna n ccukula, ad s-rnuɣ tinna la vanille, ad s-rnuɣ tin n ccukula, akkenni alamma tfuk la pâte. Nniɣ-d uqbel ad tebdumt la recette-nkent, ilaq ad tceɛlemt i lfur iwakken ad yeḥmu. Lfur daɣen, c'est très important, tceɛlemt ara mliḥ mliḥ. Toujours igaṭuten akkagi n muskučču, jamais tceɛlemt i lgaz 180 d asawen. Toujours 170. Après, kul yiwet tessen-as i lfur-ines. Nniɣ-d 170, ad yecɛel sufella s wadda. Jamais lmuskučču-nkent ad sen-tceɛlemt, nniɣ-d, times mliḥ. Xaṭer mulac tout de suite sufella ad d-ḥerqen, ay du coup lgaṭu ur yettali ara. Akkagi ad yettali s leɛqel, s leɛqel. Dagi ṭṭfeɣ-d lmus neɣ un cure-dent. Akken i twalam xedmeɣ-as wakken ad tmélanger la couleur-nni n ccukula akked tinna la vanille. Ha-t-ay, tura tplasiɣ ɣer lfur. Nniɣ-d 170, akken nekkini yeṭṭef-iyi akken à peu près 25 minutes. Ha-t-ay dagini, vérifier ma yewwa. D ayen yewwa, ǧǧemt-tt akken i waḥed 1 à 2 minutes. Ad t-id-tekksemt, ad t-id-tqelbemt sufella la grille-agi, wakken ad ffɣen iraggen. Ad yismiḍ, ad t-ǧǧeɣ dagi ad yismiḍ, alamma semmeḍ ad t-id-gezmeɣ. Atan akken tettwalim, yewwa-d, Allah ibarek, atan. Ata akkagi, au lieu ad d-taɣemt igaṭuten i berra, ad t-id-txedmemt akkagi i lqahwa, ama lqahwa n ṣṣbeḥ, ama lqahwa n 4. Ad teẓramt acu yellan daxel-is, yernu c'est moins cher. Hata amek i d-iffeɣ daxel, nniɣ-d iffeɣ-d d axfifan, Allah ibarek. Hatan iffeɣ-d am l'éponge, hatan akka i tettwalim. Iffeɣ-d d aẓidan. Après, ma tebɣamt ad as-txedmemt la vanille, xedmemt-as lqareṣ, rapimt-as taqarṣet. Hatan, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.